años es relativamente doble antes de la demostración. Se aprecia más mi experiencia. Muy bien, gracias. ¿Y tú? ¿Me habéis devuelto diseño? Porque quiero saber qué estáis haciendo. Lo que tenemos es una estructura en forma de cúpula que funciona bajo el mismo principio que un arco. El ambicioso plan de los diseños consiste en construir una cámara alargada. Pero como las curvas son difíciles de construir, su bóveda estará basada en un anillo hexagonal construido de hormigón. La cúpula estará formada por planchas de madera. El hormigón reforzado con barras de acero formará una capa protectora en la parte superior. ¿Creéis que es complicado terminarlo dentro del plazo que tenéis? Mira qué cara. Silencio. Tenemos muchas esperanzas. Somos ambiciosos. Trabajaremos mucho. Queremos ganar. Tenemos que ser ambiciosos. Manuel. Estás haciendo el vídeo, hijo puta. Mira, mira, se ha reducido la sonrisilla. De los equipos será el quiz de esta semana. Ha diseñado de todo, desde refugios nucleares hasta edificios a prueba de terrorismo. Veamos qué opina de nuestro desafío. Bien, Chris, eres nuestro experto de la seguridad. Tenemos que echar de en la cámara torácica. Normalmente está hecha de hormigón rompero. Que tarda más tiempo en fijarse. Nosotros solo tenemos 2 días. Y el hormigón suele tardar alrededor de un mes en alcanzar su pleno rendimiento. En el fondo de tu corazón, ¿crees que alguna de estas estructuras soportaría la caída del coche? Pues uno se imagina lo que pasa cuando un coche de Fórmula 1 golpea una barrera de neumáticos a 250.